Rydym ni, Merched Cymru, yn falch o gofio fod na gysylltiad hanesyddol agos rhwng ein gwlad fach ni a gwlad helaeth Unol Daleithiau'r America yn y cais am heddwch fyd-eang. We, women of Wales, are proud to recall that there is between our little principality and the great country of the United States of America a close historical tie in the quest for world peace. Nid ydym yn cael ein hysgogi gan unrhyw gymhellion gwleidyddol. We are not actuated by any political motives. Rydym yn syml yn siarad fel Merched Cymru. We speak simply as the women of Wales. Merched cenedl na dyw erioed wedi teimlo unrhyw atgasedd tuag at unrhyw wlad neu phobl ac sy'n dymuno gweld brawdoliaeth ac ewyllus da yn teyrnasu ar y ddaear. We long for the day when the affairs of nations shall be subject no longer to the verdict of the sword. Rydym yn edrych ymlaen at y dydd pan na fydd trafodaethau a phenderfyniadau'r cenhedloedd yn dibynnu ar reithfarn y clefydd a theimlwn. And we feel that the dawn of the peace which shall endure would be hastened were it possible for America to take her place in the Council of the League of Nations. A daw heddwch parhaol yn gynt pe byddai'n bosibl i America gymryd ei lle yng nghyngor cynghrair y cenhedloedd. Rydym yn ymlawenhau. We rejoice yn y mesur o gydweithrediad wrth gyfyngu arfau. In the cooperation of limiting armaments. Wrth roi terfyn ar y traffig ffiaidd mewn merched y phlant. If we, as the women of this generation, do our part. Daeth cyfle. Daeth cyfle. To us has come an opportunity. To us has come an opportunity. As real as the responsibility is great. Yr un mor real y gymai'r cyfrifoldeb yn ddifrifol. We would therefore appeal to you. Rydym ni felly yn apelio atoch chi, Merched Unol Daleithiau'r America. Women of the United States of America. Gyda malais tuag at neb. With malice towards none. Gyda chamwyn osgarwch i bawb. With charity for all. I drosglwyddo i'r cenedlaethau a ddaw ar ein hôl. Etifeddiaeth anrydeddus, byd heb ryfel.